Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course ni ta kha hi nyika an update about project ya Dr Joe Shirimani, of course leyi nga ta yi kha yi future Benny Mayengani the president na Sivera Prince Rhangani. Yeah, so in relation to this already a hi kombiseni ku va kombisile ku project ya yi ta yi kha yi ta, obviously video mi nga ma hi hleketa. So it was a very, very interesting video la kha kombisa ku va hlasela hosi Ngove. And then so ka siku namuntlha, of course, ra 12 ta November, ni fike ni scrolla ka akhawunti ya Hlayisani Majomela Chauke. A vo tala ma n'wi tiva guys, hi yin'wana ti-big fans tikulu ta Benny Mayengani the president, that one of course. So hi fike hi vona fika tsala this post here, la nga fika tsala ku hi le ka Putin. As you can see, a ku fire, fire, fire. Yena hi loyi nga ka left, as you can see, it's him here. And then la ka right, loko hi langutisa ha swo ku na Hlavu. So before swa Hlavu, studio lexi va nga ka xona lexa Dr Joe Shirimani, leswi mi fike mi swi tiva sweswi, na xi tiva mina studio lexa Dr Joe Shirimani, hi xona studio xa yona lexi a ni lava argument ka sweswo, i studio xa Dr Joe Shirimani, ha twanana musi. Ya, so loko a nga ka right, ha swi vona ku i Hlavu obviously. So update ku se project obviously se yi sungurile le ya Dr Joe Shirimani, and Hlavu i ta a ri kona within. Loko ze ku na Hlavu, swi very, very clear guys ku hi nga expecta a huge change in sound. Mi nga mi swi twi ku laha Hlavu a nga kona this year, ti-sound te ku cinceni kusukela le ka Khazi na Khazi, hi nghena ka Flora N'waChauke wa Phuphuruka, hi nghena ka Sivera Prince Rhangani Majinja Cake, hi nghena ka project ya Benny Mayengani the president. Mi nga mi titwi ku ti-sound a ti cincini swinene, so hi ta expect a change in sound obviously. So swi very, very clear ku va lava ku increase na ku at least ku va ku na a huge competition na hosi Ngove, hi ku na dyona vhele vhele dyi na sound ya dyona la ku busy swinene. The producers hinkwato ti busy, ku ta kha ku holiwa strong hi December, ni vula hi music, like competition wise hi leswo. So hayi, ti ta vuya.